Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl ses efekti yapılır onu göstereceğim. Şimdi düzenliğe giriyoruz. Yeni proje diyoruz. İstediğimiz videoyu seçiyoruz. Şimdi ekle diyoruz. Evet, buradan metin ekleye giriyoruz. Buradan istediğinizi yazın. Ben bunu yazmak istedim mesela. Sonra metin okumaya gidiyoruz. İstediğiniz sesi seçin. Ben bunu seçeceğim. Evet, işte bu kadar. Bye bye.